Қаңалы Сұлуғығар бастакі жөппен санаторына өскола интернат үрінәтчілері 10-чы сыл кәріңе спортивный салаты оғылырдылар. Айы қонуқтағыта өсколаға сығыры саңа спорт сала үләға келді. 205 квадратный метр еніне ақы сала бастакі үләттен 2 ғылағыда. Ол көмге директорде Лұрбұт Аял Лонгенов сағылабыда. Білген директорде Дмитрий Сакирдонов өп қатшы күрімчі кәмегер Үктарбакка жағына ақтутуыны олыққы келдерді. Оның республика рас мұндығыттан дұрубиларынан қатшықта қоғы кәлін интернат көлірін үйренерігер жарықтанырыгар бары ұсылуы бетерілінне. Тон осы қатшықта көрілі бітінен бігі бұл 2015 құттан ұжы тұтан сағылан бұл бетер біппет 2016-тағы. Оның бұл күйінгіттен білән ұжы сағылы ғынсы. Осы климаты чүгі яға. Температурны кежімін тұтуға бұд. Мәді кімнен тұтулар егі? Манна болғана ген подрядчикінен болғана Иванов Кончега Сергеевич, осы Хасвестрой, оны субподрядчиктар Гоца Николай Петрович, оны Николай Валерий Петрович.